Mwynhewch, perfformiad ola, y grŵp Cymraeg mwyaf poblogaidd erioed, Edward H Davies. Costi 300 a diw'r wengol arian sy'n cychwyn ar ei thai. Ti yw y Morris Maina sy'n dod â dad o'r gwan. Come on, ti, dim ond ti. The bro, I'm in lawr i'r bro Gymraeg. O ti'n o dre, I Galilei, mae'n rhaid mi lawr i'r bro Gymraeg. Y Mr. Sais ar hyn o bryd, wyt ti'n degwydd ond y bwthyn glid. Cyn bo hir deg i'r ddau ben, gafson ni yn ddigon ohono fi fy ffrind. Glywes lawer sôn am fusnau, chwerthin ar rhai oedd yn gydradd. Ond nawr ar faes y frwydr, I bywyd fel gwydyr, mae'r milwyr Celain Budur Mr. Dew. Mr. Dew. Mr. Dew, maen nhw'n dweud bod ti'n fyw. Mr. Dew, wyt ti gyda ni o hyd. Mr. Dew, Mr. Dew. Eisiau chwarae yn y band, dwi eisiau byw mewn gwesti grand. Cwrin hwyr a blaser mwg, bod anghofnydd merched drwg. A beth oedd o hyn am braiddwyd rock and roll.